Selamat pagi, Shalom. Saya gembira dapat berkongsi firman pada pagi ini dengan saudara dan saudari. Pagi ini kami akan berkongsi daripada Efesus pasal yang pertama, ayat yang pertama sehingga ayat yang kedua mengenai kepentingan identiti dalam konteks masyarakat yang beriman. Sebelum itu marilah kita berdoa. Bapak Tuhan, kami bersyukur kerana Engkau-lah Tuhan yang menyayangi setiap yang menyembah-Mu. Biarlah Engkau pada pagi ini membawa kami lebih dekat dengan-Mu. Biarlah firman-Mu membina setiap yang mendengarnya. Biarlah firman-Mu akan mencabar hati kami. Kami berdoa agar perkataan yang keluar daripada mulut hamba-Mu dan juga renungan hati kami bersama akan memuliakan nama-Mu yang besar itu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Rasul Paulus menulis kepada jemaah di Efesus. Dia berkata dalam pasal yang pertama, ayat yang pertama sehingga ayat kedua. Dia berkata, dari Paulus, Rasul Kristus Yesus oleh kehendak Allah kepada orang-orang kudus di Efesus, orang-orang percaya dalam Yesus Kristus. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Bila kita memikirkan tentang identiti kita sebagai orang yang percaya Yesus Kristus, kadang-kala kita dengan begitu senang saja mengatakan identiti kita adalah dalam Yesus Kristus. Tetapi sememangnya kita belum tanya, kalau kita katakan identiti kita pribadi adalah dalam Yesus Kristus, sebenarnya apakah implikasinya? Apakah artinya? Kita mengatakan identiti kita adalah dalam Yesus Kristus. Seperti juga Paulus, dia berkata, dari Paulus, Rasul Yesus Kristus. Karena kalau kita fikir juga, kita juga mengatakan kalau kita namanya Paulus, kita kata dari Paulus, orang yang percaya Yesus Kristus. Yaitu identiti kita adalah dalam Kristus. Tetapi apakah implikasinya? Saya ingin mencarankan bila Paulus menulis surat ini kepada gereja di Efesus, sebenarnya dia juga boleh mengenali dirinya dengan mengatakan bahwa dia Paulus memberita Injil baik. Ataupun dia boleh juga mengatakan bahwa dia adalah Paulus yang membuat kemah. Sebab daripada Alkitab kita tahu Paulus selain daripada memberitakan Injil, dia juga mencari wang dengan membuat kemah sebagai punca hidupnya. Tetapi dalam konteks ini, dia memilih perkataan rasul. Dia menekan bahwa dia adalah rasul daripada Yesus Kristus. Mengapa dia buat begitu? Sebab dia mengenal dirinya dengan identiti yang mempunyai tujuan. Apakah tujuannya dalam menulis dirinya memanggil dirinya sebagai rasul? Sebab dia mau menulis surat kepada orang yang percaya di Efesus. Dan dalam surat itu dia mau menekan tentang bagaimana mereka mau patut hidup sebagai orang yang percaya Yesus Kristus. Dalam konteks itu dia mengajar mereka bagaimana hidup sebagai orang yang percaya Yesus Kristus. Maka dia mesti mempunyai authority daripada Tuhan. Maka dia mengatakan bahwa dia adalah rasul daripada Yesus Kristus. Yaitu dia mengenal dirinya dengan identiti yang penuh dengan tujuan. Kita semua juga adalah orang yang punya identiti ya. Berbagai identiti sebenarnya. Kita mungkin ada yang identitinya kita semua adalah anak kepada ibu bapa. Kita juga mungkin adalah di identiti sebagai pekerja. Ada juga identiti sebagai majikan. Tapi untuk mempunyai identiti yang mempunyai maksud yang ataupun bertujuan dalam konteks kita yang percaya Yesus Kristus, saya mencadangkan ada dua hal. Yang pertama adalah kita mesti mempunyai identiti yang bertujuan sebagai
pemimpin. Khasnya dalam peringkat masa dalam waktu ini, kita perlu ada pemimpin yang penuh dengan tujuan di dalam 3 segi. Yaitu yang pertama di dalam gereja, yang kedua dalam keluarga kita, dan yang ketiga dalam community kita ataupun dalam masyarakat kita. Di dalam gereja kita perlu mempunyai pemimpin yang bertujuan, yang identiti yang bertujuan. Iaitu berarti kalau kita adalah pemimpin kelompok sel, kita tidak boleh fikir, oh ini tanggungjawab sudah diberikan kepada saya, maka tiap-tiap hari Jumaat saya pergi ke kelompok sel, pimpin lagu, pimpin doa, itulah saya buat. Tapi di sebalik itu, sangat penting kita mesti mau tahu itu bukan semuanya. Lebih penting daripada itu, apakah tujuan kita menjadi pemimpin dalam kelompok sel itu? Tujuan kita ialah membawa lebih ramai orang untuk percaya Yesus Kristus dan juga membina mereka yang dalam kelompok sel kita lebih matang dalam kerohanian mereka. Di dalam keluarga juga, kita perlu mempunyai ibu bapa yang mengambil kepimpinan yang bertujuan ini. Kadang-kadang di sekolah, saya diberitahu oleh mereka yang ngajar di sekolah, kadang-kadang ibu bapa datang mencari cikgu dan berbincang tentang anak mereka. Mereka kata, anak lelaki saya ni susah. Dia ada masalah dengan handphonenya. Dia mati-mati, dia main handphone sampai dari pagi sampai malam. Dan cikgu katakan kepada ibu bapa, itu perkara yang kecil saja. Ambil handphonenya, jangan bagi handphonenya. Tapi ibu bapa kata kepada cikgu, kata, tidak boleh. Kalau kami ambil handphonenya, dia kata dia akan mati. Ini keadaan yang di mana ibu bapa sudah kehilangan tujuan mereka sebagai ibu bapa. Hilang fungsi mereka sebagai ibu bapa. Jadi dalam setiap keluarga, kita perlu khasnya dalam gereja, dalam community beriman kita. Kita perlukan dalam keluarga kita, ibu bapa mengambil perangan mereka dan juga identiti mereka sebagai pemimpin yang bertujuan. Begitu juga dalam community kita. Dalam community kita khasnya dalam waktu ini, kita khasnya mereka yang ada pelibatan dalam community kita sebagai pemimpin dalam community. Kita perlu mengambil kepimpinan yang bertujuan. Kita perlu dalam hidup kita mempunyai impak kepada community kita. Jangan sebab masa ini yang rumit ini kita undurkan diri kita daripada melibatkan diri dalam masyarakat kita. Maka setiap kita mesti mempunyai identiti yang bertujuan. Hal yang kedua ialah identiti kita dalam Yesus Kristus mestilah identiti yang bertanggung jawab. Identiti yang bertanggung jawab kepada Tuhan. Paulus mengatakan bahawa dia adalah rasul Yesus Kristus oleh kehendak Allah. Kita juga adalah orang yang percaya Yesus Kristus mengikut kehendak Allah. Maka kita mempunyai tanggungjawab untuk dalam setiap yang kita buat untuk bertanggungjawab kepada Allah. Dua perkara yang saya ingin berkongsi di sini tentang apakah yang harus kita tanggungjawab kepada Tuhan dalam masa ini, dalam zaman ini. Saya percaya dua perkara saya ingin mencarankan. Yang pertama ialah bagaimana kita menggunakan masa kita. Khasnya pada waktu ini, di mana kebanyakan daripada kami ada terlalu banyak masa dalam tangan kita. Sebab kita yang kerja di office sekarang, office hanya boleh ada 30% orang. Jadi 70% orang tinggal di rumah. Kadang-kadang waktu kita tinggal di rumah itu, kita mempunyai terlalu banyak masa.
Adakah masa yang kita gunakan, yaitu masa lapang ataupun extra time itu, yang kita gunakan itu memuliakan nama Tuhan? Ataupun kita menggunakan masa itu hanya untuk melayari YouTube, melayari program-program YouTube yang tidak membina kerohanian kita, tidak membina hidup kita. Maka kita perlu memeriksa hidup kita, bagaimanakah kita menggunakan masa kita. Adakah kegunaan masa kita itu bertanggung jawab kepada Tuhan? Hal yang kedua adalah tentang apa yang kita punya, yaitu harta kita. Apa yang telah diberikan oleh Tuhan. Adakah kita menggunakan apa yang diberikan oleh Tuhan untuk membina orang lain dan juga untuk menolong orang lain? Adakah kita menggunakan kepandaian kita untuk memasak, untuk memberkati jiran kita? Apakah yang ada dalam tangan kita? Adakah kita menggunakan yang ada dalam tangan kita dalam corak yang bertanggung jawab kepada Tuhan? Dari itu kita beralih kepada masyarakat kita. Kita perlu mengenali masyarakat kita yang beriman ini. Paulus mengatakan dalam ayat yang pertama ini, dia berkata kepada orang-orang kudus di Efesus, orang-orang percaya dalam Yesus Kristus. Sebagai orang yang percaya Yesus Kristus ataupun sebagai community yang percaya Yesus Kristus, yang mempunyai tanda-tanda saudara-saudara yang seiman dalam Kristus. Tanda yang pertama yaitu kita ini adalah orang yang kudus. Orang yang kudus ya. Apa arti orang yang kudus ini? Kudus sememangnya berarti orang yang telah diselamatkan dan disucikan oleh darah Yesus Kristus. Tapi selain daripada itu, sebagai orang yang disucikan oleh Yesus Kristus juga bermaksud orang yang diasingkan untuk maksud Tuhan. Tapi apakah implikasi ini? Saya ingin memberikan, kadang-kala kita fikir ini orang kudus, ini adalah definisi yang besar, yaitu tentang hal-hal yang besar saja. Tetapi sebenarnya tentang kami kita ini sebagai orang kudus ini sebenarnya adalah tentang hal-hal setiap hari. Contohnya, bila dalam kehidupan seharian kita, khasnya pada waktu ini, setiap hari dalam handphone kita menerima ratusan WhatsApp. Kita tahu ada WhatsApp yang kita terima itu adalah berita palsu. Kita juga terima kadang-kala dalam WhatsApp hal-hal yang kita kurang pasti sama ada palsu atau tidak palsu. Kadang-kadang kita menerima hal-hal dalam WhatsApp yang kita tahu adalah yang tidak memuliakan nama Tuhan. Adakah dalam keadaan itu, setiap kali kita membaca WhatsApp kita, melihat message dalam WhatsApp kita, adakah kita membuat keputusan? Ya, hal-hal yang tidak benar, hal-hal yang kita tahu, yang kita kurang pasti sama ada benarkah tidak benar, hal-hal yang kita tahu tidak memuliakan nama Tuhan, itu kita tidak akan forward kepada kawan-kawan kita. Kita hidup dalam budaya di mana setiap hal yang kita terima, kita forward kepada kawan kita. Kita tidak kiralah sama ada dia bagus atau tidak bagus, kita forward saja. Tetapi saya ingin mencanangkan sebagai orang yang kudus dalam Yesus Kristus, orang yang diasingkan dalam kutusan Yesus Kristus, kita mesti membuat keputusan untuk kebenaran, untuk membina. Maka dalam hal-hal seharian seperti itu, kita mesti membuat keputusan yang betul. Paulus seterusnya mengatakan bahwa mereka adalah orang-orang yang percaya dalam Yesus Kristus.
Percaya dalam perkataan orinya adalah tentang faith in Jesus Christ ataupun iman mereka dalam Yesus Kristus. Iman kita ataupun kepercayaan kita kepada Yesus Kristus adalah satu kekuatan dalam masyarakat beriman kita. Definisi kepercayaan ataupun iman ini memang pelbagai. Tetapi dua hal saya ingin cadangkan untuk menekan. Yang pertama yaitu iman untuk menggunakan apa yang Tuhan telah berikan kepada kita. Karunia yang telah diberikan oleh Tuhan kepada kita. Apakah yang kita dengar daripada Tuhan yang harus kita buat? Apakah kita menggunakan karunia untuk memuliakan nama Tuhan? Kekuatan dalam masyarakat adalah bila kita hidup dengan iman dalam Yesus Kristus. Maka perkara yang pertama ialah tentang bagaimana kita menggunakan karunia yang telah diberikan oleh Tuhan Yesus Kristus. Hal yang kedua ialah iman juga berarti kitalah orang yang sanggup mendengar Tuhan dan mentaati Dia. Adakah kita orang yang sanggup mendengar dan taat kepada Tuhan? Daniel taat kepada Tuhan. Dia mendengar Tuhan. Dia beriman kepada Tuhan. Sehingga bila dia dibuang ke dalam tempat yang ada singa tidak mencederakan dia. Tuhan menyelamatkan dia. Dalam hidup kita juga, kadang-kadang Tuhan memanggil kita untuk melakukan sesuatu. Maka kita perlu dengar apakah Tuhan ada memanggil kita pada hari ini untuk menelpon seorang yang lain. Untuk menggalakkan dia. Untuk membina dia. Adakah Tuhan memanggil kita untuk membuat satu kek untuk hantar ke jiran kita supaya memberkati dia. Kekuatan masyarakat yang boleh memberikan impak kepada masyarakat di luar adalah masyarakat yang sanggup hidup dengan iman, dengan kepercayaan kepada Yesus Kristus. Seterusnya, dalam ayat yang kedua, Paulus mengatakan, kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah, Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Dalam ayat ini seperti ayat yang sebenarnya biasa saja. Kita fikir dalam tulisan seperti begini, memanglah dia akan memberikan berkat yang begitu. Tapi sebetulnya kalau kita fikirkan dengan mendalam keadaan Paulus pada waktu itu. Sebenarnya Paulus adalah dalam keadaan yang susah waktu dia menulis surat ini kepada gereja di Efesus. Dia sedang dipenjarakan. Kita tahu ni daripada pasal yang ke-6 ayat ke-20. Bila dia mengatakan dia dipenjarakan. Dia dalam keadaan yang sebenarnya kurang menyenangkan. Tetapi dia membuat keputusan. Sebab untuk memberkati adalah satu pilihan. Ya, untuk memberkati adalah satu pilihan. Kita semua perlu memilih, membuat keputusan untuk memilih, barulah kita boleh memberikan berkat. Hari ini kalau kita ingin memberkati jiran kita, kita perlu membuat pilihan itu untuk memberkati dia. Maka saya ingin mencadangkan kepada kita. Waktu Paulus menulis ini, dia sebenarnya membuat satu pilihan. Pilihan untuk memberkati mereka yang menerima surat ini. Sungguh pun dia sendiri dalam keadaan yang susah. Cabaran kepada kita semua adalah dalam keadaan yang kita sedang mengalami ini. Adakah kita sanggup membuat keputusan untuk memberkati orang lain? Kalaupun kita dalam keadaan yang kurang menyenangkan. Seterusnya,
bukan saja Paulus membuat keputusan, membuat pilihan untuk memberkati, tetapi dia memilih untuk membangunkan. Dalam keadaan yang susah itu, dia bukan saja menulis ayat untuk memberkati mereka, tetapi dia menulis satu surat yang panjang untuk mengajar mereka bagaimana harus mereka hidup sebagai orang yang percaya Yesus Kristus. Dia dalam surat itu membangunkan kerohanian mereka yang di Efesus. Sememangnya surat yang telah ditulis lebih kurang 2000 tahun yang lalu ini, sampai hari ini membangunkan mereka yang percaya Yesus Kristus, termasuklah saudara dan saudari dan juga saya pada pagi ini melalui surat yang ditulis oleh Paulus kepada mereka yang percaya Yesus Kristus di Efesus, telah membenakan kami juga. Maka saya ingin mencabar setiap kita bahwa dalam kehidupan kerohanian kita, kita mesti membuat keputusan untuk membangunkan mereka yang berada bersama dengan kami. Saya tahu pada waktu ini ataupun peringkat waktu ini adalah satu peringkat yang sangat rumit. Saya faham. Tapi dalam kerumitan itu, adakah kami semua sanggup hidup sebagai orang yang mempunyai identiti dalam Yesus Kristus? Sebab mereka yang mempunyai identiti dalam Yesus Kristus adalah orang yang akan memberikan impak kepada masyarakat yang ada di antara kita. Ada seorang pastor di Amerika, dia mengatakan bahwa pengharapan dunia itu adalah tergantung kepada gereja setempat. Siapakah gereja setempat dalam konteks ini? Gereja setempat adalah gereja St. Patrick. Maka kita sebagai anggota gereja St. Patrick mestilah mengambil penting tentang identiti kita dalam Yesus Kristus. Supaya bila kita hidup dengan beriman dan melakukan apa yang Tuhan maukan dalam hidup kami, dalam apa yang kita lakukan akan membina dan juga membangunkan bukan saja mereka yang beriman, tetapi juga masyarakat yang berada bersama dengan kami. Mari kita berdoa. Bapa Tuhan, kami bersyukur kerana Engkaulah Tuhan yang menyayangi kami. Biarlah Engkau sendiri yang berfirman kepada setiap kita pada pagi ini. Biarlah firman-Mu mencabar hati kami. Biarlah firman-Mu menerangkan hidup kami. Supaya hidup kami akan memberikan kesan kepada mereka yang hidup di antara kami. Biarlah firman-Mu membina kerohanian kami, supaya kami lebih dekat dengan Engkau. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin.